Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djarason diesocho di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason diesocho di yüni. E título ta Persekushon di e Promé Iglesia. No ta solamente Tèstamènt Bieu ta duna nos antisipio di e evento final, pero Tèstamènt Nobo tambe. Bida no tabata fásil pa e kristiannan di promé siglo. Promé, hopi di nan propio kompañeronan religioso tabata odia nan. Nan tabata mira nan komo un menasa pa e fe di Moises. Tambe nan a enfrentá e furia di e Imperio Romano pagano. E podernan di tera i di fièrnu a pone nan mes kontra Kristu den persona di su siguidónan. Paganismo a premirá ku si e evangelio triunfá, su tèmpel i altarnan lo ta destruí. P'esei el a reuní su forsa pa destruí kristianismo. A sende e kandela di persekushon. Seta Ellen G. White den The Great Controversy, página 39. Den e buki di Echonan tin un historia ku ta demostrá poderosamente kiko pueblo di Dios por spera segun ku nos ta bai den direkshon di e senario ku nos ta mira den Revelashon diestres. Nos ta bai lesa Echonan diesdos un te ku diesshete. Ki elemento di e relato aki por mustra loke lo sosodé durante e último dianan? E ta bisa, Mas o ménos na e tempu ei rei Herodes a tira man riba algun hende di iglesia pa maltratá nan, i el a laga mata Santiago, ruman di Juan, ku spada. I ora ku el a mira ku esaki tabata ta agradá e hudiunan, el a sigui i a arestá Pedro tambe. Awor, tabata e dianan di e fiesta di pan sin zürdei, i ora ku el a gar'é, el a ser'é den prizòn i a entreg'é na kuater grupo di kuater sòldá kada un pa tene warda riba dje, ku e intenshon di tres'é dilanti di e pueblo despues di Pasku. Asina Pedro a keda será den prizòn, ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. I riba e mesun anochi ku Herodes tabata kier a tres'é dilanti, Pedro tabata drumí na soño meimei di dos soldá mará ku dos kadena, i guardianan dilanti di e porta tabata warda e prizòn. I mira, diripiente un angel di Señor a presentá i un lus a iluminá e sèl, i el a stot Pedro na su kustia i a lant'é for di soño, bisando, Lanta lihé! I e kadenanan a kai for di su mannan. I e angel a bis'é, Faha bo mes i bisti bo sandalia. I asina Pedro a hasi. I e angel a bis'é, Lora bo mantel rònt di bo kurpa i sigui mi. I el a sali bai pafó i a keda siguié. I e no tabata sa ku loke e angel tabata hasi tabata realidat, ma el a kere ku ta un vishon e tabata mira. I ora nan a pasa e promé i e di dos guardia, nan a yega na e porta di heru ku hende mester pasa pa bai den stat. I esei a habri di mes pa nan, i nan a sali bai pafó i a pasa un kaya, i e mes ora e angel a bai lag'é. I ora Pedro a bin bei, el a bisa, Awor mi sa sigur ku Señor a manda su angel i a reskatá Tami for di man di Herodes i for di tur loke e pueblo hudiu tabata spera. I ora ku el a realisá kiko a pasa, el a bai kas di Maria, mama di Juan, kende tambe tabata wòrdu yamá Marko. Kaminda hopi hende a bin huntu i tabata hasi orashon. I ora ku el a bati na e porta di pafó, un sirbiente ku yama Rode a bin wak ken t'ei. I ora ku el a rekonosé e bos di Pedro, di alegria e no habri e porta di pafó. Ma a kore bai paden i a anunsiá ku Pedro tabata pará na porta, i nan a bis'é, Bo kabel ta bon. Ma el a keda insistí ku t'asina, i nan a keda bisa, Ta su angel. I Pedro a sigui bati, i ora nan a habri porta, nan a mir'é i a keda asombrá. Ma el a hasi seña ku su man pa nan keda ketu i a splika nan kon Señor a sak'é for di prizòn. I el a bisa, Bisa Santiago i e rumannan e kosnan aki. I el a sali bai un otro lugá. A kita kabes di Hakobo, i Pedro lo tabata e siguiente. Tabata tin un sentensia di kastigu di morto kontra kristiannan. Kisas un di e aspektonan di mas remarkabel di e relato aki ta ku Pedro ta drumí den loke mester tabata e anochi di mas pió di su bida asina profundo ku e angel mester a dale palant'é. Naturalmente, Pedro tabata liberá milagrosamente i a haña su kaminda pa bai un reunion di kreyentenan ku tabata tin problema pa kere ku e tabata liberá, ounke nan tabata hasi orashon. Beibel ta bisa ku nan tabata asombrá, loke ta hasi nos puntra nos mes kuantu biaha nos ta resa i nos no ta kere ku Dios lo kontestá nos. Algun kreyente a salba i a mata otronan. Segun ku nos ta aserkando e tempu di fin, meskos lo sosodé. Asta Pedro, ounke e tempu ei e tabata salbá, a muri finalmente pa su fe. Hesus mes a bis'é kon, Di bèrdat, bèrdat mi ta bisa bo, ora bo tabata mas hóben, bo tabata bisti bo mes i tabata kana kaminda bo tabata ke, ma ora bo bira bieu, lo bo ekstendé bo mannan i otro lo bisti bo i hiba bo kaminda bo no ke bai. El a bisa esaki pa indiká ku kua morto Pedro lo glorifiká Dios. Ora el a kaba di bisa esei, el a bis'é, Sigui mi. Juan 21, 18, 19. Nota ku despues ku Hesus a bisa Pedro kon e lo a muri, sinembargo ainda e ta bis'é, Sigui mi. Kiko esaki mester bisa nos tokante e motibu pakiko ni mensahe di morto no mester stòp nos di sigui Señor? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe e lès di djarason 18 di yüni, kandela. Persekushon di e promé iglesia. Mi kaba di hasi mi parti, manera semper mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali efo, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui e mesun sheitu di tur dia. Keda di tune pasobra kos ta bira kada dia mas mihó. I no keda mi nada mas nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.